Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára aziyar bidiyór mazé 10 advance word ore cíkiyum. Sai tóile cúru gorí hotá no barái. Ek nombor mazé tákibo de abate, A B A T E, abate, abate hoóde híba verb. Meaning óilde támon. Añára hotá hoóde yá, támon en hoóde, e támon ore hoóde, yáni beram wagera támon, ibáre hoóde abate. No? Number 2, dui lombor mazé saiyum de abbreviate, abbreviate, A double B R E V I A T E, viate, abbreviate. Yáni abbreviate mani lamba hotáre barit gorí hoón, ibáre hoóde abbreviate. Zeén niki English Development Center ore barit mazé hoóde EDC hoilé buzá za, tóile ibáre ki gorí hoiyé de, abbreviate gorí hoiyé de. Yáni number 3, abdicate, abdicate, abdicate mani ze honó hókumotor ham goráre cúri di felon. Yáni ze honó hókumotor ham goráre cúri di felon, ibáre hoóde abdicate. Number 4, number 4 or mazé asé de abduct, abduct. Yáni A B D U C T, abduct. Yáni abduct mani verb hísafe hoito sailé házai felon otóba bola zuri dóri loi ze zulum goron, ibáre hoóde abduct. Yáni añárar endilla eçé añárar community mazé beci ódde dahá zar. E ham ibá soledde, abduct goredde beci dahá zar no. Number 5, fañs nombor mazé asé abhor, abhor, A B H O R, abhor, abhor mani naforot goron eriya. Mani eggúa naforot gorí di, ekzonore ekzon eggúa naforot gorí di ibáre hoóde abhor, abhor. Mani number 6, abide, abide, A B I D E, abide. Abide mani translation or mazé so, abide mani sofor goron, bordac goron otóba soón, ibáre hoóde. Number 7, abolish. Abolish mani kanun báñgi felon, kanun báñgi fela de ibáre hoóde abolish. No? Number 8, number 8 or mazé hoóde abort, abort, A B O R T, abort. Abort mani feçor bútoror bacca felai de duwa, ibáre hoóde, feçor bútoror bacca felai don. Endilla zena kor miyala fuain ókkole, bodmac miyala fuain ókkole de asé, hoóine fare fán, hoóine kiyé no zane fán gorí feçor bútoror fua bacca felai de, ibáre hoóde abort goré de. Yáni number 9, number 9 or mazé asé abound, A B O U N D, abound. Abound mani felafeli asé, furaiya asé, ibáre hoóde no. Tóile uggúa example sai ibá loiyóre, aubergine and radish abound in our country. Ken hoódde? Mani aubergine and radish hoóde mula baiyon. Abound in our country en hoódde. Mula baiyon de asé, felafeli asé, furaiya asé añárar decór mazé en hoódde. Tóile mula baiyon hodin añárar decór mazé felafeli furaiya asé en hoódde eriya. Mani number 10, number 10 or mazé asé abandon. Abandon mani honó ekkán hamoré ekkuare cúri di felon, ibáre hoóde abandon. Mani